Allah hoiye faile cóhidor nam. Dinor lagi céc goriba Bormar nam nicán. Átot berengan loiya handot tuffaman. Sairó mikká saile dukkót Rohingya musolman. Fua bura leká dogói mujahidor nam. Adá bacót jonnot hamai loiba nojuwan musolman. Bismillahir Rohmanir Rohim. Aijja 24 tarík Epril 2025, bicíbbar. Duniya bórot asé de tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoiyekkán Rohingya koumi zoruri hóbor. Foila hóbor eide, Mongdur uttore zalem terrorist Mog bagiye bon gorí raikké de Rohingya ókkol ziín Mongdur toonot ar toonor atrafor Mongni fara, Hainda fara, endilla aró oinno oinno farar Rohingya ókkolore aijja nizor górot wafes zaito dibo hoiyaré 3 din lóti óiye Lapu Konse kengor mazé bon gorí raikké. Aijja zorur dibo Mog bagir torfóttu dhoóñr zibá Mongdulla banaiya asé, híte aiyér hoiyaré tekriban zuúrot lóti ehón foijjonto intizar gorát asé de yián elakar local report faa giyé. Fúañti fúañti ehón lóti Mog bagir dhoóñr gua foóñiccé, foóñsi baade manúic ókkolore saif gorér, saif gorí baade tofsil ítara boyan goríbo hén hoi manúic ókkolore dhoilla bodhoilla saif gorédde yián zana giyé. Duniyar mazé maincóttu hoiyekkán cízottu endilla gorí basa foré, zendilla nizor jisimor bútore foranoré basaití zendilla kucíc gorá foré, héndilla kucíc gorá foré. Foila lomboror mazé munafek loiyaré dustidari, dui lomboror mazé buzdil loiyaré fúañijjagiri, tin lomboror mazé begairot manúic loiyaré ristadari egana taallukat raká. Yárfore óbuz bekuf maincór loiyaré ducmoni gorá. Allaye Rohingya koumor tabáyi e cíz iínor mazé raikké, beggúlunore basók. Zendilla ehón zalem terrorist Mog bagiye Arkanor hálotoré Mog dec ar Mogor moksód fura óibolla buliyaré endilla kessú hálot ókkol gorér, ziín Rohingya ókkole buzí nofari, ódode Mog bagir himayotot ar Mog bagir fúañti tale tal milaiyaré aró Mog bagir nomaindegi gorér. Yárbaade dusra zoruri hóbor eide, Bangladecór nuwa hókumotor advisor Professor Doctor Muhammad Yunus Kotorot zai baade Kotoror mazé boro ijlasot Rohingyar mutallek ar Rohingyar wafesi hókkor mutallek hotábattára hoi baade Kotoror torfóttu ekkán cíz zorur gorít fare hoiyaré hóbor ókkolor mazé lekédde asé. Yián óilde muúntu zaiyaré hás gorí OIC-r Islami country 57tán dec ókkol asé de híin loiyaré Rohingyar wafesir mutallek ar Rohingyar hókkor mutallek Kotore nomaindegi goríyaré boro uggúa power anít fare hén hoi hóbor ókkolor mazé lekédde asé. Aró hoódde Bangladecóre Kotore Rohingyar wafesir mutallek, Rohingyar hókkor mutallek mozbut sáñt dit fare, ar yiánor mazé hás gorí duniyar international levelot toruwore dhoóñr dhoóñr hoókkán mamala loiyaré Kotoror mazé foreign minister ókkolor mitin óiye de íbar mazé yó Bangladecór foreign minister e mustokil hotá yián hoiyé ziyán Rohingyar wafesir mutallek ar Rohingyar hókkor mutallek ziyánor uore Rohingyar wafesir lis Bangladecóttu Bormát di feçáiye de íinoré hoiyé. Ar ehón foijjonto Arkanot Rohingya ókkolore ziín zai zulum gorér ar zai zulumor zoriya Rohingya ókkol ehóno Bangladecót át asé, iín baári fuñzá dinottú dine bori zargói, hétolla zur di international dobau foida goríbolla mitin híbar mazé hoiyé de iín hóborot leikké de ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, aijja yó Mongdut doine Arkanot asé de zalem terrorist Mog bagi adde Rohingyar freedom fighteror dormiyanor mazé bári mukabela gua óiye de yián Rohingyar somajor bútore social mediar hóboror zoriya zana giyé. Ehón lóti hoddúr nuksan óiye ar hon hálotot larái óiye de yián tofsil no táileyo, mogor joldittú joldi yiánor tofsil social mediar zoriya zahér ói zaibogói. Ar ehón lóti hóbor faa giyé de mutabek Mongdur uttore Merullar elakar mazé fight ibá óiye, ze Bormurat Mongdur Miyu Kraing mazor murar mazé ar larái ibár mazé zalem terrorist Mog bagir torfóttu kafi beci nuksan óiye, ar ehón foijjonto Rohingyar freedom fighter ottu hondilla nuksan óiye iín tofsilor sáñte noóileyo zorur Mog bagittu nuksan óibo, zendilla Rohingyar freedom fighter e hámica ambush boi ar target goríyaré endilla larái mukabela ókkol gorér. Zendilla yar hoddin age Mongdur uttore Cáh Bazar elakar mazé bári larái óil de íbar mazé kafi beci Mog bagittu ar Mogottu nuksan ói baade yíantu hálotore beci gorom gorí félail. Gorom goijjé de thaimor mazé hás gorí Mongdur uttor saide kessú Rohingya ókkol asé de hítararé beca beci zai zulum goijjé, gireftar goijjé, bolke farar honó kosúri sára mozolum Rohingya ókkolore jane mari félai de, cóhid gorí félai de, héndilla uzzon asé. Yá yó de hár woktor mazé Rohingyar freedom fighter loi, e zalem Mog bagi loi larái mukabela ókkol óile fouron Rohingya ókkolore kotole am zulum goré. Yar baade dusra arekkán zoruri hóbor óiye de, zalem terrorist Mog bagir media Arkan Express or mazé leikké de, ehón Arkanor mazé zalem terrorist Mog bagiye Rohingyar maiyafuain ókkolore torki goríbolla ar Rohingya maiyafuain ókkolore kamiyab goríbolla bóliyaré ziín Mogor Student Union maiyafuaindor komiti asé ar civil society íin loi foijjonto milaiyaré ham gorí zaibolla héndilla torbiyot mitin ókkol gorér héen hoiyaré leikké de asé. Héçe bútore Mrauk, Chokto aró oinno oinno elaka ókkolor mazé ziín Mog bagir aró media ókkolor mazé foto ókkol share goijjé, ziínor mazé matlab injur cókol loiyaré ziín Mog bagiye banai diyé de, endilla maiyafuain ókkol asé, híine tokorir ókkol gorér, fúañti fúañti Mog bagir elaka ziín yar agottú Mogor hátor mazé kobza asé, elaka híinor mazé endilla musolmanor alem ókkol loiyaré ar endilla farar sorbora manúic ókkol loiyaré mustokil Mog bagiye bic dhoilla drama propaganda ókkol goijjé de asé, héndilla ehón maiyafuain ókkol loiyaré cúru goijjé. Iínore boçái coçái Mog bagir media ókkolor mazé duniyair muntu pec gorér, ziínor zoriya ehón ehón Arkanot hás gorí zalem Mog bagiye Rohingya ókkolore kotole am zulum gorédde iín dui zaibo goilla bóliyaré endilla kessú hórkot media war gorí hámica goré. Aró endilla Mogor kessú social mediar account or mazé lekédde, yíanor mazé hoyek foijjonto Mogor party mille, éçe bútore ULA, Mog bagir dha AAOT ar Student Union héndilla aró hoyeggúa dhaye miliyaré ham yían anjam der héen hoi, misá hotá hoi, hóborot leikké. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnore assalamu alaikum.